sa ucanan usanga ni hansa itenunan ni sumamat sa anu pauti sa umahinayo uni tabuyo niya ko ni utengita kuno sa Kisaya jaga upazayo unyian utengita kuno sa Kisaya sa umahisa ka tengida Jangan ibu yo mi ala usap ni ta anu kapahai sa takarau sa naina kunci sa ja kapahai anu si ci itai sa tanu pumu sa sui mi pilih babalaki suama ucanan sa pijan ni bitanon sumamat sa kam sama pauti sa piran tu tipus milanget sa misalnya tu canan sa ka utisan giyu misalnya tu subuk misal subuk wah nisa ipazengan hani tulami ukakawit an misal taring sa mi umahine usubuk na isa kita pakai yang contoh aja sa sangat tu subuk misal sangat tu subuk atau pauti ya sa piralet sa piratulan hani tu tipus at abni mupu tarumah umahine sa atau umah tu sa hini sa paparaki untuk limo taumah ujar ko itinay hansa ayaw kasih kukuyan ujasa banyak tu kukuy katsulan ni katsulan kakawin ujar na jangan urami mahini usa hanaw hin coknya paparaki ayaw bitenun hanaw mati nengak mi ikejari mati neng bitenun anu mario hai sa papitenun ay jan hani nek poti ay jan hani puru tipus milanget ay jan hani nek subuk nek disaki sa hanaw最重要subuk ya pauti hanaw tabuyo mi ala tu mahine anak mahine jan hani misanga pauti atau subuk na isap kin sanga na kursa jo atau aget cekat paksa mahisa ay kinakaw tunur sumamaday sa iki paparaki matin nga sa misimsim jaga nak kuni sa ini bisa pisang sa ini to sa umah ini arubu sa ingui nidadan kuah ni sitabaku kuah ni sa iya subok sa bisa ngak rumah ini sa nika cai kahini si kaos mahini si ketan mahini kumpapalaki ayaw sa aiza to awawa mana ay sikat hinin tu misalai sa hanaw isa nga tumahini ay ku papalaki sumama unian sa inakarahay hananan sa no aiza tu isa nga anak tu simsim sa kapusa ya sumama tabaki kuciral miniwani usa bisa papalaki sa hitsaan na ito hakya sa kapusa simsim hanakusa kam hau bija kucinsan aiza sa mapapisay misanga sana usanga sa namuhan parujo sa misimsiman to ko ya ayaw ko ni sumama pihan ko palaki sa patay ka kuminanam ya aji kita nitulikan ako sa ay jan ni cap sa mahine ulalo tamak sidalhaw sa miniwaniw mi paanit sa kasiya ko ni ingoy saya ya asa mi paanit miniwaniw at kumilanget minimirong sa matakut kukulor sa apa sa nahajizat ko ni adingan dia ciral lagi sekita tapaki ko ciral sa adahi to sa sa miniwani sa aji kakapah kapaham nuwag ni sanaan ko ni making kiyo sa matapa ako kaya ni sanaan pa palagi sa mangno niya na isang tinalalapi at tutsana-tsana sa mahinay sa makasanga na isa tajah na mo yung cinsan miya sa iimin kinakarahaya ko yun iuma-umahan isumama sa umahinay na lalaki ha sa nga anto siya kapah sa nga anto tutsanan-tsanan sa siyam sa ang iumah sa panang ito pasaksaka sa nanggawa ni katsakahin ni si kaos ko ni kalahay ni mahinay sa mayat taku kupihan po palagi sa kamkat sa po palagi umahini ay sa ina na unian ha usisi han po palagi sumamat ko ini
Imuis mama sa madoh yo. Sa madoh sa toh mukhan ni ku naba sa dingin tunoh ni misiwa siu mi hisa sa tani pipasa antu bulan pulis mama manamah ini umah ini sa tudung nukanas nikah saya kahini ayaw sa tudung nukanas talabayo pasangan babaraki nikah saya kahini tapaki kulaway ni kubuhang ni terus mau tudung nukanas kunisa talabayo pasangan dosa dipit ta umah nirame pasangan sama kau pir sabihin ini matay ko ni umah ini ibu ni anham sumama tu babaraki sa nikah tusa izaw na kuhian niza menah niza itini saya kapa menah kunisa anu mabalat sa saya kapa anu mabalat sa ya tak pakai babaraki sa may deh tu nusawas alami sa kalikit nunanong kunisa hinihanap nisa terapaan mo nito bakto itini sa matahap ko ni ma sa icumok na kya karakara matubuting ato ka busa takkan usa nanar sa tayo sa ni mirido sa makaara sa ini sa tuitini sa pakai nilaway to mahiza ay kawaw no hiasa ay say awawa na ito makasana Sana sa pisangat niya. aw ko ini itit aw ko ay pusin aw kami ko niyo wini kya uway wini sa pinamarurusa yung sumamat ko niyo ni utuba ukubkuf ukiuri ujanan usapakan ujanan bakit ni cumot tak anu isumamat aku bakat hawan mati pasken ini hanap patay sa ihanu isa masa tali ngay alala sa pasangan ini anu ta umah ka sa pasangan aku kuwa uy ay sa wawa ajuran aku sa mihini tabuyo micurir sa anu mahya ay awawa sa mitizen tu isaw itini ipabaw anu Mario hay sa anu Mario hay awawa tak pa mitabu sa patay kita mihini tuwawa isa mipadabu sa buka pa ay yung ini hitsa utana sa nang marajuran ni sayo inamahinay so iki tu babaraki sumamat sa ako makasanga sa ay haw matudong na ini akong ay sa may sa isaway anu Mario hay sa Mario ato unian sa umahinay mo ni utan nun pau ti ato sa utan nun babaraki sumamat ang sa kapini po ni iso po niya pasang sa cengar tu Sana sa pisangat. uy semumi cengar sa babaraki ngay mausoy marpeksa hang usarir sa cengar noh ni sa ngay sa kapulaw no buting sa duot utama tu itamaka hang utamaka Ito niya. ibu yuwa How? ibu yuwa mikut-kut babaraki Sumanahay. sumanahay tos do sa no ni sa magdo cepat sa kaya itamakan ako isumamat kami bisa kaya umisa ay kuyan babaraki ikito makasangaan ita ay sa ay makasangaan iyon sa kuno Iyon sa. sa kitaya sa Isang po tadi itong may isa. may sa tu babaraki ayaw dadiun no ni kawawa ni iyonan ya iyon haw isa nga anam ninyo Sana sa pisangat. awk awk kuza misang nga sa pisanga no babaraki haw anu ta umah kapaharan na kya iyuna patek-tek ano ni ini sa pating-ating ano ni sa isa sa mati ng at babaraki isa to pukauso ay ayo pakauso ano ni sa ano sa maruk sa tanaya ano ni kulay sa amatan kumongi sa hinino ni sa ni sa kaya yun sa matay timawa ito kakuts kasi kawawa sa ipuangis bawan tu kakutia tadi untuk babaraki mitadi ayaw sa matengih aku kya ba ini yang miti putusuna sa mo mat kya tadi unia babaraki
kabe to sa an muangit snai kya suna sa dai jan jan ewa o sa isa han sa kya mananam kya wawa kya sa hijan jan mita dio iwa o kabe to kabeto mahini ko pinadiw no pabaraki ayaw kata ko pakakiro kakula matanes kami mai itsat ko dadiw no pabaraki no sumamatay kata diw no niya no pabaraki sumamasa lalamlam sa maya maara isa kya dadiw o iyo pabaraki sumamata sa teput-teput sekasam-sam kyo uno sumamatay uro iyan hayuin sa pahanhan pabaraki ano ay ito sa lablam sa to ilan po naman ito pa yun ibayo uri ipagpunan ng mama matinita bagi ko kayo away ko bihutingan o baboy ko no tao kara ang sa kumako taira sa isawas sarang sa hanay ko tsay akakarangan podhan ako podhan ako tatayra sa iso tandamihan ako beri sa hanay ko mata niyakara padamdamhan ako maberi ko ang musa iroto kuri pakunan adini matini magdal kuluto kawan kupidat tengah butin kuno tau takura sa kumaku daira sa ibaza petir sahanan kecucai atakulaan hacucai hatu sahanaku pamili solso tantangihan aku beriat sahanai ku cepi atakulaan padamdamhan aku mangiwi ku sakulawan ni tingkyung kya oh iya ya bah ya tadi umapawan kaku saya to simong bidadi ha bidadi ikun cinta sa misalau kya pa isumama sa ano upah sa nga no ni sa kaulang yo upah sa nga ni sa ta misakhat bisa sa tapo hanhani kya mai hatin nito kya takot ni sa katanayahaw sa bangsis kumay sa ini kya takot niya so usa pihitsa na bay kumay hitsa mo kumay pasatima ay si kya hak usa nang kumay niya sa kadite ay kagusa may sa salami niya bay niya mihitsaan sa salami sa kagusa takar si kya meham terasa upah tu kya uno usaran dunia yang mai hakya sa ka bisa usa zakar sir yo terasa anu pangsis iso kya pa no aiza sa tu bisa ngasa sa tu kapihiza sa lawun tu no ni aiza na mintanang ka kuya ayaw itiza na kaya au usa na mimraw ka usa mitanam ka misaka misataput sa ito so sa kacengkung kini
bisa raw pahian tuh dia sa payo. Ya manghano ya pikahan ko pala. Dekat. Mahiza itu aiza bisa nganu ya hanaw jauh ke. Si zamon tu sumamada isa na ya sa tapot hani. Kacikian sa kaya may sa aiza na pay mukan sa kutsiko salam ya no isa ya salam tu artah kaya pahiyo. Bisa siraw piso. Oh, simong ka kung isa sila yun. Sa kaamtol kung isa sila wala ko pang sis yun. Sansahan lang. Katalalan sa mereka kung isa sila. Usanan abutingan. Masa sila ako. Ya, utiti. Masa sila ako. Pang sis kung isa nga anak ko yun. Ito sila. Kaya sa sila anak ko. Matin na kako ingoy. Usilaw kau papalaki ayam ya pa ini bisa silaw saya atalai apa tak soal kebuting sa nak pinsya pacik kak kau papalaki mahini sumama sa aisan so aisai awawa saya pakakiro mi sakto sangat santur pacikah santur pacikah antur yo semuyo Numahizahan. tiga ulima yo ulima yo kapahay alima ini ko punya pacikahan ko kaliling kami sa lima na ko sa pangsis ini enak ko lima ako haw daya pangsis niya uday damdada kaya sa kapihiya ko kaliling aiza sa paragi napatiya maya ko na niya anak ko sumamal sa ipati sa anak ko kina rumah kina patiya maisa paragi to sa ito kakapah ko paragi ni ini sa patiya may sa ina pikanan sa ya fei sa aiza ya timu aku patsakay isa sa ya ayaw sa ta ako na isa sa nagkahini tamnaw aiza ka to tamnaw sa pabilang kaya sa kakaya awawa papihiya papicipang sa hinian tuya kawawa ko ngay kapah to ay hanap sa melawan ako sa magkirong ng isa ukawawa ko aiza sa anjay sa takain kumidang anjay sa isa kuuncin sa niyam aiza haw mi sa kami ya tak kawaw